Este lunes 21 de julio, el presidente de Ucrania, Petro Poroshenko, ordenó un cese al fuego en un radio de 40 kilómetros alrededor del lugar en donde cayó el avión de Malaysia Airlines la semana pasada. He dado la orden, los militares ucranianos no deben emprender operaciones ni abrir fuego en un radio de 40 kilómetros alrededor del lugar de la tragedia, dijo Poroshenko a medios internacionales. Por otro lado, uno de los líderes de los separatistas de Donetsk, región en donde cayó la aeronave, aseguró que los milicianos han garantizado la seguridad en la zona. Además, en el lugar se concentran muchas fuerzas ucranianas. Poroshenko informó que autorizó que sean los equipos de expertos holandeses los que lideren las investigaciones.